Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Obra Van Java yang dipersembahkan oleh Jampang. Beda cerita. Ini Beda. India, Jampang lagi. Lu jadi siapa sih di sini? Payah lo, baru gua gertak gitu doang lo udah batuk lo. Cemen. Gua tuh bukan masalah cemen. Soalnya gua kemarin habis hujan-hujanan. Bayangin aja, gua hujan dari Tambun sampai Irlandia. Jauh Kang Jj. Gua kemari mau mengambil wilayah lo. Gak bisa, ini wilayah gua. Lu pergi dari sini. Lu kan beda dulu, bukan yang ini. Ini wilayah gua. Tapi kan itu Punya gua. gua kasih tahu ya, gua ini polisi. Kaget kan lo? Iya. Payah lo begitu aja udah kaget. Cemen lo. Berarti lu intel ya? Gua tuh intel. Waduh. Gua nih polisi, lu tuh mafia. Jadi Iya. lu harus gua ringkus. Karena lu telah meresahkan masyarakat. Lu salah. Gua bukan mafia. Lu Gua papia. mana ada mafia? Ada tuh mafia. Mafia kan perempuan, emak pia. Aku laki-laki, papia dong. Jamaludin, mafia tuh bukannya mafia. Mafia dibacanya jadi satu. Nggak ada orang India Jamaludin. Gua di kredit detail juga Hapurkan, Salmankan. Nggak ada tiba-tiba muncul Jamarudin. Nggak ada. Jadi lu gak takut sama gua? Enggak, gua nggak takut sama lu. Ngapain gua takut sama lu? Gua takut sama yang Maha Kuasa. Hah. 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 Enak aja lu. Jadi lu berani lu? Madi kipe. Madi kipe. Enak aja lu. Pasukan! Oh. Gua panggil pasukan, malah Paraden. Gua ini pasukan. Gua kan polisi di sini. Gua kirain lu manggil tadi Pak Sueb. Bukannya ditangkap malah collab YouTube. Dia nggak berani nangkep. Gua mafia di sini. Mafia, kita nih nggak bisa kalau sendiri harus ada pasukan. Lu sebagai ketua pasukan Indonesia, KPI. Beda kalau itu. Lu tangkap dia. Hei, kamu karena sudah membuat kesalahan, kita akan tangkap. Kamu makannya apa? Aku juga sama. Ada pakai saus, ada pakai sambal, bukan tidak pakai kol. Udah, kamu nggak usah mencoba mengajak kami bernyanyi. Kita tidak mempan kamu ajak-ajak bernyanyi. Betul. Kalian bersekongkol berdua ya. Ini bukan ini memang anggota pasukan saya. Yang dilapor Pak itu kan? Iya. Oke. Dia ini mafia besar, tapi selalu bikin ulah lah. Iya, tumben nih ngelawak, biasanya ngobrol. Ya udah, langsung. Emang kenapa sih emang dia tidak bisa ditangkap? Saya bilang ini wilayah harus kita amankan. Dia sebetulnya siapa sih Pak? Dia adalah Kasih tahu dia. atasan saya. Tidak bisa, kamu tidak bisa menangkap aku. Jadi dia Tangkap tidak bisa kita tangkap di sini. Iya. Kita Nggak tangkap bisa. di sini aja. Nggak bisa Pak, ini wilayah saya. Dia itu bukan ini dulu. Ini adalah bunga desa. Ojol. Kalau bunganya segini, segimana potnya? Siapa Nah, dia? Ini teman kamu. Yes, Kita tangkap juga. dia adalah bos aku. Aku nggak mau nangkap dia. Aku mau. Aku mau banget. Aku akhir-akhir ini pengen ditangkap. Sama kamu tapi. Gak kapok-kapok kamu nih. Ini ngomongannya. Ini kan cerita sama kamu. Ya, Oh, cerita penjahat. iya tahu. Ya udah, kamu ikut saya. Kemana?
Kamu ini siapa sebenarnya? Dia bos aku. Aku adalah bosnya dia. Bangun Bella. Ngapain? Makan ikan asin nggak cuci tangan. Habis. Udah langsung aja kita tangkap lah. Tangkap bagaimana orang begini? Kamu tangkap yang itu. Mau nangkep mau milih-milih loh. Ini mafia besar. Ya aku mafia besar. Sebentar. Gak mungkin aku mafia kecil. Mana ini? Untuk nangkap dia kita harus bawa full grip. Yakin Pak Polisi ini tidak bisa menangkap dia karena Pak Polisinya tahu siapa dia sebenarnya di dunia ini. Kamu lemah sekali. Kenapa kamu tidak berani sama dia menangkap? Ayo, aku pasrah. Dia adalah bos mafia. Semuanya nggak ada yang bisa nangkap dia. Kita tangkap 10 menit dia keluar lagi. Ya, duitnya banyak. Siapa bilang 10 menit? Ya udah, aku panggil pasukan dulu untuk nangkap dia lagi. Alasan kamu bilang aja kamu mau cabut kan? Soalnya di situ ada tulisan Dedi out. Let's go. Kamu Ini sakit. Ini nih, kayaknya gara-gara ini nih. Gua tadi nggak habis makan gorengan. Nih, Sini dong. gara-gara ini minyak kayaknya ya. ya baru digertak gitu doang udah batuk lu. Cemen. Bukannya gitu, gua lagi batuk nih, tenggorokan gatal. Nggak enak banget, gara-gara suka makan gorengan terus. Minum es terus. Jadi batuk terus. Makanya nih, gua mau cari obat batuk dulu nih. Nah, kalau lu nggak mau batuk keterusan, emang harus minum obat batuk. Tapi jangan yang sembarangan. Carilah obat batuk herbal. Emang ada obat batuk yang kayak gitu? Nih, gua kasih tahu ya. Buat mengatasi batuk, pakai Laserin, obat herbal untuk batuk keluarga. Obat batuk Laserin ini udah turun-temurun dari kakek nenek gue, emak gue, dan sekarang gue juga minum ini. Laserin merupakan obat batuk yang terbuat dari bahan herbal. Nah, kandungan herbalnya seperti jahe merah, cengkeh, akar manis, kayu manis, dan bahan herbal lainnya. Bener juga ya. Emang kalau terbuat dari bahan herbal lebih aman ya kalau minum obat? Iya dong, Laserin ini cocok banget dijadiin obat batuk keluarga. Nah, selain itu, Laserin juga mengeluarkan Laserin madu yang cocok untuk anak-anak. Wah, ada juga buat anak ya. Tapi anak-anak bakal suka nggak ya obat batuk ini? Tenang aja, Laserin madu yang merupakan obat herbal untuk batuk anak ini mengandung madu yang rasanya manis. Bikin anak tidak takut untuk minum obat. Jadi anak-anak pasti suka. Komplit banget ya. Untuk dewasa bisa, buat anak juga bisa ya. Iya dong. Oke kalau gitu. Habis ini gua mau beli Laserin madu buat anak gua yang lagi batuk. Pemirsa di rumah juga beli Laserin. Obat herbal untuk batuk keluarga dan Laserin madu, obat herbal untuk batuk anak. Nah, ya udah kalau gitu sekarang waktunya bagi-bagi hadiah untuk yang di rumah. Oke, passwordnya adalah Laserin madu, obat herbal Untuk batuk anak. Laserin madu, Obat herbal untuk batuk anak. 2 juta rupiah. Oke. Kasih pertanyaan dulu. Oke. Dari Ditanya siapa? dulu dari mana, siapa? Oh ya, dari mana? Siapa? Farah di Malang. Hah? Farah di Malang. Wah, parah lu. Oke, pertanyaannya ya Farah ya. Panjangannya apa? Parabola. Bukan. Para hadirin. Para hadirin, pertanyaannya nih. Siap ya. Laserin madu adalah obat herbal untuk batuk A. anak-anak, B. om-om, A. Anak-anak. anak-anak. Oke, jawabannya? Kita lihat. Kalau ibu ini bergoyang heboh. Iya, berarti benar. Ya. Kalau ibu ini bergoyang heboh sekali. Seperti di aplikasi Tikotok. Ya. Kita lihat. Betul atau salah?
Selamat ya. buat para hadiah ini dipersembahkan oleh Laserin. Obat herbal untuk batuk keluarga. Terima kasih. Baru saja Anda saksikan Obra Van Java yang dipersembahkan oleh